Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 8 September 2021. Berita ngalih hari tu dipunka enggau Sarawak mengkang chakah mantu orang dagang di negeri tu ti betapi enggau penanggul ketegal pandemik COVID-19. Sapit Kepala Menteri Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, ketegal nya perintah negeri udah numbuhka bantu nengah pakej Bantu Khas Sarawakku Sayang BKSS 1.0 nyentuk 7.0 ti bekenaka belanja 5.3 bilion ringgit. Iya ke mega Menteri Dagang Entarabansa enggau Industri Penyangkai Industri enggau Pemansang Dagang Mintred madah, macham bengkah program bantu bela udah ditumbuhka Opis Menteri iya nyengkaum Skim Kredit Mikro Sarawak SKMS. Bagi usahawan B40, pengusaha mikro dan kecil ini, sebanyak 100 juta, di mana 50 juta sudah diterima yang disalurkan kepada kementerian kita dan insya-Allah ya, baki 50 juta lagi akan disalurkan secara berperingkat-peringkat. Jumlah permohonan yang diterima setakat bulan Ogos ya, ialah seramai 1,879 dengan nilai permohonan sebanyak RM 69, ya, point tiga juta. Jumlah permohonan yang diluluskan ialah seramai 1,463. Nilai permohonan yang diluluskan berjumlah RM 48 juta. Iya berjaku bunyinya bau media berkawal engkau BKSS ungkup orang dagang Sarawak di Kuching kemari. Kelimparinya Dato' Amar Awang Tengah Madah, bak skim jali industri miet enggau jelan pemesai SPIKS. Ungkup dagang miet enggau jelan pemesai PKS Bumi Putra sepenyampau 29 juta ringgit ditambah baru lalu dekat diberi enggau cara berenggat. Ko ia nakak ke dia tu 411 itik peminta udah dikemendar ke enggau ungkus 30.13 juta ringgit. Perintah negeri megak bisik numbuh ke program graduan ke arah keusahawanan gerak, usahawan teknikal dan vokasional USTEF, kemudahan bantuan khas SRF, kemudahan bantuan dan pemulihan bersasar TRRF, enggau pembiayaan pelancongan PTF. Berita nangkan ketu. Sapiet Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas nyauk merik bantu barang pemakai ngagai 55 pintu bilik ari 4 buah panjai ti benuang berjalai ke atur midah betagang diterit ke PKPD kemari. Ia ti mega adun Bukit Saban ngajo bantunya dengan Komiti Penyegah Penusa Sita JPBB Betung ngagai tiap ikut tuai rumah ari 4 buah rumah panjainya. Bantu tu dianjung ngagai rumah Ucau Ciput Ulu Teru Rimbas Debak, rumah Jepo Ramba Dulang Rimbas Debak, rumah Nyanggau Cawong Bangkit Rembai Baru Sepawah enggau rumah William Liung Tanjung Lama Paku Sepawah. Bala tuai rumah ari tiap rumah panjainya ngari ke sidak serumah belak merik jaku terima kasih ngagai pementas Dato' Amar Douglas Uggah kedah nyaup sidak ngelempung ke penanggul maya tu. Berita diteruskan enggau pengawal Adun Pakan Tan Sri William Mawan Ikom nganjung bantu barang pemakai ngagai peranak 5 buah rumah panjai ti belak benuang berjalai ke PKPD. 5 buah rumah panjai tu ianya Rumah Guntur Sungai Kepayang, Rumah George Nangan Nansang, Rumah Matu Batu 3, Rumah Berayun Tugung, Rumah Kilat Tugung. Bantunya dianjung ia nengah palan servis Adun Pakan ngagai tiap ikut tuai rumah enggau raban rela. Kegawak ba rumah panjai dia sebedau disadu ngagai peranak rumah panjai kemari. Tuai rumah hari tiap rumah panjai kena nerima bantunya meri jaku terima kasih ngagai Tan Sri William Mawan ke udah nganjung ke sidak bantu barang pemakai. Agi nampung batang berita alai 44 tuai ruang bilik KIR ari 2 buah rumah panjai di Entulang, Danau enggau Gua Dungat ke benung berjalai ke PKPD nerima bantu barang pemakai ari Adun Bukit Bengunan. Bantunya dianjung ngagai peranak rumah panjai Noria di Entulang, Danau enggau rumah Edwin di Gua Dungat, Sri Aman. Bentuknya disuapkan ngagai raban terabai menua ke gawak ba rumah panjainya sebedau diberi ngagai peranak rumah panjai. Berita nangkan ketu. Kaban Parlimen Kota Semarahan Rubiah Wang udah datai berjadi ke pengawak nyuak ke projek ngemenah ke Dewan Desa Ilmu ke udah tembu kemari. Projeknya digagak dengan projek Transformation Menua Pesisir RTP enggau ungkus belanja RM250,000. Rubiah Madam Mensia Maya di Taman Desa Ilmu dekat ngasai ke pemaya ari projeknya bakal maya ke bisik ngatur program Sida Ila. Di Marudi, Komiti Penyegak Penusah Pelilih JPBD Marudi diulu ke chairperson komitinya Nurlila uliah enggau beberapa agensi kebukai datang ngabas beberapa bengkah endur di sepemanjai Sungai Baram ke Ampobah. Tajak air udah berengkah surut tang Nurlila madah ke air agi besar lalu tau bendar ngerugak pengelikun. Keadaan di sini agak surut sedikit berbanding dengan sebelum ini semalam. Tapi keadaan masih lagi masih berbahayalah dan kita akan meninjau juga di kawasan-kawasan yang lain seperti Kampung Benawa, Kampung Lubuk Nibong di sepanjang Sungai Batang Baram. Ia berjaku menyinya maya dirandau udah kengabas menua ke Ampobah di Kuala Tutuah kemari. Penusang pobah kenuntung menuanya kenyau 3 hari ke udah belak ngujung ke sekedar endur bak pasar Marudi bisi ampuh air kelimpah servis feri di toko ke dulu. Saya juga ingin menasihati semua penduduk terutamanya di kawasan sepanjang sungai supaya sentiasa berwaspada dan menghubungi agensi keselamatan khasnya pihak bomba untuk bantuan-bantuan kecemasan lah. Ia ngelalau Mensia Maya ke diau sepemanjai Sungai Baram enggau Sungai Tutuah belak berjimat lalu berpadah ngagai agensi pengelikun enggau lengkas nyemak bisik penusahan dak disadang nyadi. Ngaling ngagai report ninting hari COVID-19. Sarawak kemari ngerikut 3,200 kes positif baru COVID-19 lalu nambah ke semua penyampau kesnya dia tu manggai 137,812. Penerang media Komiti Penyegak Penusahan Negeri Sarawak JPBNS Madah 82.28% kesnya ditentu ke bak kategori 1. Pelilian menua tinggal ikut ke kes bakal diayan ketu. Kelimparinya 7 itik kes naban kenyawa belak diripot kenyadi alai sidak tu berumur 36 ngagai 81 tahun. Nambah kenyak kluster Pinang Jawa Kuching, kluster Sungai Setulai Sebawah, kluster Bukit Barun Tatau, kluster Beruru Pakan, enggau kluster Sungai Tangap Subis Telang dituku ke nyadi kluster baru. JPBNS belak netap ke atur mindah berdagang diteriat ke PKPD bakal diayan ketu. Bak berita lumba enggau main. Sarawak United FC SUFC alah ngelaban Kuching City FC KCFC enggau gol 0-1 bak main ke diatur di Stadium Majlis Bandaraya Pasir Gudang kemari. Tajak bermain enggau semua pemain pemaduk mana si datang SUFC hendak terlaban ke KCFC mayanya. Gol KCFC dipasuk ke Muhammad Alif Hassan bak minit ke-84. SUFC dia tu mesti menang bak 2 iti agi main ngelaban Negeri Sembilan enggau Johor Darul Tazim 2 dikena nentu ke penduduk champion Liga Premier. Nakat tu dulu edisi ngali hari bergulai dengan aku Gabriel Romi enggau bala kru Bulletin. Berita kesil lagi tahu dipedak dengan semua laman media ukas yang kau buat pertulukan Sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe ukas channel di YouTube.